Приветтэри, мин бүгүн эһиэхэ бэйэм историябын кыратык кэпсиэхпин баҕарабын. Мин төрүөх аатым Степанида диэн этэ, аҕам таптыыр эдьиийин аатын ааттаабыт. Ол эрэн эдьиийим хаһан да ыал буолбатах, оҕоломмотох, наһаа куһаҕаннык олоҕо түмүктэммит эбит. Ийэм, оказывается, утарыласпыт эбит. Оҕом икки аастааҕар ийэм эттэ, аккын уларытан кэбис, оччоно биирдэ дьолгун тапталгын көрсүөҕүн диэн. Аны мин наһаа толкуйдаабытым, дьиктиргээбитим Степанида диэн аатын наһаа астынар этим. Степанида, Стеша, Нида диэн араастаан уларыйарын. Ол эрэн, 2019 сыллаахха араас ыарахаттар, мэһэйдэр кэлбиттэригэр уларытыахпын наада эбит диэн быһаарынаммын просто сайдар, сайдыыга талаһар диэн Сайнаара диэн ааты иҥэриммитим. Официально илиим тиийбэккэ сылдьыбыта. Нумерологияны кытта билсэн, көрсөн, үөрэтэн, саҕалаан бараммын, бу чахчы кырдьык Сайнаара диэн бэйэбэр хөп түбэһэр эбит диэн итэҕэйэммин официально дьэ уларыппытым. Онон бу кырдьык киһиэхэ наһаа баар эбит. Кырдьаҕас эбээтин дуу, эһээтин дуу дьылҕатын батыһара, кини курдук олоҕу буолара. Ол иһин эһиги ааккытыттан сылтаан дьолгутун көрсө илик буоллаххытына, эбэһээт бэрэбиэркэлэтин. Ааккытын уларыппыккытын кэнниттэн эбэһээт тапталгытын көрсүөххүт. Мин ааппын уларытан баран сразу тапталбын көрүстүм, ыал буоллум, оҕолоннум. Онон эһиэхэ эмиэ дьол тосхойдун. Эбэһээт консультация оһоруттарын барытын ыйыталаһын. Киһилии кэпсээн ыйан-кэрдэн биэриэм.